Ҫут ҫанталӑка юратакансем, тӗрлӗ тӑрӑхпа кӑсӑкланакансем каллех парта хушшине лараҫҫӗ. Чӳк уйӑхӗн 19-мӗшӗнче географи диктанчӗ иртет. Вӗрентӳ акцине вырӑс географи пӗрлӗхӗ пуҫарнипе йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансем 2015-мӗш ҫултанпа географи енӗпе хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслеме пултараҫҫӗ. Географи объекчӗсене пӗлни тата карта пуҫра тытма пултарни. Шӑпах ҫакӑ диктанта ҫӗр паллӑлӑх ҫырма пулӑшать те ӗнтӗ. Чӳк уйӑхӗн 19-мӗшӗнче шӑп 12 сехетре географи енӗпе пуҫватмӑш пуҫланать. Кӑҫалхи ыйтусене Раҫҫей наукипе, ҫитӗнӗвӗсемпе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Паллах, педагогпа наставник ҫулталӑкӗ пирки те манса кайман. Йӗркелӳҫӗсем ку енпе те ыйту кӗртнӗ. Кӑткӑслӑхне кура 40 ыйтӑва икӗ пая уйӑрнӑ. Диктант ҫырма 45 минут палӑртаҫҫӗ. Ачасем те, ҫамрӑксем те, аслӑ ӑрурисем те туслӑн парта хушшине ларса географие мӗнлерех пӗлнине кӑтартса пама пултараҫҫӗ. Географи диктантне тӗрлӗ лапамра ҫырма пулать. Вӗсенчен пӗри – республикӑри ачасемпе ҫамрӑксен вулавӑшӗ. Кунта ӗҫлекенсем ҫулсеренех пӗлӳ акцийӗ тухӑҫлӑ ирттӗр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Май пулнӑ таран географи предмечӗпе ҫыхӑннӑ паллӑ ҫынсене чӗнетпӗр. Сӑмахран, тӗрлӗ ҫул пирӗн патра ботаника сачӗн, Присурский заповедникӗн ӗҫченӗсем, Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн географи кафедрин ӗҫченӗсем, чӑваш ҫыравҫисем тата географи вӗрентекенӗсем пулчӗҫ. Вӗсем диктант ҫырма пуҫтарӑннӑ ҫынсемпе тӗлпулусем ирттереҫҫӗ. Ҫавӑнпах пуль вулавӑшра диктант ҫыракансен йышӗ те ҫулсерен ӳссе пырать. Пӗлтӗр, сӑмахран, пирӗн библиотекӑра географи диктантне ҫыракансен шучӗ 70 ытла пулчӗ. Вӗсен шутӗнче ача садне ҫӳрекенсенчен пуҫласа тава тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ ҫынсем таранах пулчӗҫ. Тата кашни ҫул ҫак диктанта ҫыракансем те пур. Сӑмахран, кадет корпусӗнче вӗренекен Борис Чугунов, Шупашкарти вӑрҫӑ ветеранӗсен обществин пайташ ӗҫченӗсем, диктант ҫыракансен шутӗнче тата географи предметне патшалӑх экзаменӗ вырӑнне суйлакансем те йышлӑ. Кӑтартупа вара раштавӑн 12-мӗшӗнче географи диктанчӗн официаллӑ сайтӗнче паллашма пулать. Акцие хутшӑнакансем пурте свидетельство илеҫҫӗ. Алина Сусметова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.